Takkuannersuit ungasinngisaanni Narsap iluani Sofus aamma Suka Frederiksenikkut 130-nik nersutaateqarput. Ukua inuussutissarsiutiginiarsarissavarput sava peerlugit. Aamma manna una mikigami. Savaateqartalik nersutaateqarniaraluarput inissaqannginnami. Tassa akilersinnaasoq, suli akilersinnaasunngunngillat. Tassa oqartarpugut 70 tunisalerutsigit ukiumut tassa inuussutissarsiutiginngorsimassapput. Sulimi nersutaateqarneq ineriartortinneqarusuppoq. Soqutiginartuuvoq aamma neqissaqarniarnikkut annertuumik pilersueqataasinnaaneri ilimagigatsigit. Taava aamma savaatillit, kikkut tamarmik savaatiliisinnaanngimmata isumaqaratta aamma neqissaqarniarneq eqqarsaatigalugu uumasisilinnut allanut uumassuteqartoqarsinnaanissaa ingerlanneqartariaqartoq. Kuannersuarnilu aatsitassanik qaqutigoortunik qalluisoqalissagaluarpat saniatigut uran tunisassiarineqartussaq qallarneqassammat uanerpiaq nersutaateqarnerat ulorianartorsiortinneqarpoq. Maannamut suli akerliullugu oqarsinnaanngilanga. Tassa misissuinerit suli naammassinngillat. Taava misissuinerit takutissappassi avatangiisinut arlaatigulluunniit akornutaasassat taava aamma naaggaarteqataakuluusoqaagut. Imaluunniit ima oqaannarsinnaanerpugut. Avatangiisinut sunniuteqarnerlussappat ammarneqarnavianngilaq. Ammarneqariataassagaluarpalli. Periarfissarsiussuugut allatut, maani uumassuteqarnermik ingerlasinnaajunnaarsinneqassagaluaruttaluunniit. Greenland Minerals and Energy avatangiisinut inunnullu sunniutaasussanik misissuititsileruttorpoq. Og i efteråret, der skal vi aflevere vores miljøstudier og vores sociale impaktstudier. Avatangiisinut inooqatigiinnermullu sunniutaasussanik misissuinerit ukiamut tunniunneqassapput. Januaarimilu 2016-imi aatsitassarsiorfimmik ingerlatsinissamut qinnuteqaat tunniunneqassalluni. Naamik, immuliortortaqanngilaq. Taamaammat Narsap eqqaamiussalu paasilluarusutaat suli utaqqilaarneqartariaqarput. Uagut tassa utaqqivugut qanoq paasissutissanik sukumiisumik inuiaqatigiinnut tunniunneqartussanut. Maannamut suli tamakkiisumik avatangiisinut tunngasortai naligatsigit.